Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 29 hari bulan 2. Begulai enggau aku Bumawin, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah deka bebendar ngangkat ke industri padi enggau beras menua ngagai tikas ti manah agi dikena mutar ke isunya. Menteri Betanam Betupi enggau Nyamin Pemakai Datuk Seri Mohamad Sabu madah ke isu padi enggau beras tu enda boleh diputar kediri aja tanpa tu diperhatikan enggau silik ari Opis Menteri Betanam Betupi enggau Nyamin Pemakai KPKM, Opis Menteri Dalam Menua enggau Kos Pengidup, Opis Menteri Pekara Wang, Opis Menteri Ekonomi enggau Opis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau enggau Wilayah. Ia madah isu beras tu balat nyadi ketegal bisi kaul ngau beras import, beras putih import, beras putih dalam menua, beras biryani ngau ia kebukai ti patut diperunding ngau silik agi sebedau ngaga pemutus baru. Ia maksud kerja ketu ngagai media udah pengawat Simposium Peladang Muda 2024 di Bangi Selangor. 500 ikut peladang hari Serata Malaysia bisi nguluk Simposium Peladang Muda 2024 ke diatur Upis Gerempung Peladang. Datuk Seri Mohamad Sabu madah ke program tu meri peluang ngagai peladang raban nembiak ngangkat ke pengelandik ati sida ti betemu mua begulai ngau pengurusan tertinggi KPKM ngau bergempung ngangkat ke kaul antara kaban Gerempung Peladang. Semua bisi diatur ba program tu ianya pengawal nyerah ke Anugerah Peladang Muda Pintar 2024 ti nyedia ke prize baka trofi, sertifikat ngau duit RM10,000 ke tanda pemanah pengawal raban nembiak dagang dengan sistem ngeluarkan hasil bertanam betupi ngau cara smart farming, ngena teknologi ngau digitalisasi artificial intelligence AI ngau Internet of Things IoT ti ulih nambah ke hasil bertanam betupi. Genang perkara bukai 100 hektar kanandur dekat di Kemansang alai nanam bawang mit berengkah hari tahun tu ngambil menua hendak balat berpanggai ngagai bawang import. Menteri Bertanam Betupi ngau nyamin barang pemakai Datuk Seri Mohamad Sabu madah ke pengawalnya agi barenggat pra-komersial ti dekat dipejalai ke dengan program pemansang nanam bawang. Ia madah tuju renggat pra-komersial tu ianya kena berarti ke potensi nanam bawang miat di Malaysia ke alai 70 tan metrik leka bawang miat ngau 230 kilogram leka benih bawang miat dekat disediakan ngau palan pemansik ngau pemansang bertanam betupi Malaysia Mardi. 100 hektar tanah alai nanam bawang tu ianya 50 hektar bak tahun 2024 tu ngau 50 hektar bak tahun 2025 ngau taga hasil ti dikeluar ke ianya 5 tan metrik per hektar. Bawang tu ulih ditanam dua kali setahun ke alai hasil ti dikeluar di adang manggai 1000 tan metrik maya renggat pra-komersial. Ia maksud ke jaku tu lebuh nyaut tanya ari kaban Parlimen Bagan Serai Datuk Idris Ahmad di Dewan Rakyat kemari. Program pemansang nanam bawang tu dipejalai dalam dua renggat ianya renggat pra-komersial ngau renggat komersial belabuh hari tahun 2026 nyentuk ke 2030. Jam kedua tu Malaysia agi berpanggai ari bawang ke diimport ari India, Pakistan, Belanda, China ngau Thailand. Tahun 2022 Malaysia ngimport 687,000 tan metrik bawang ti berega 1.58 bilion ringgit dikena nangkup peminta dalam menua tu. Malaysia ulih nagang kanser serviks ari pengawak beri vaksin papilloma human genital HPV ngagai semua induk ngau nembiak induk ti nak ngira bangsa ngau jalan pengarap. Bini Menteri Besar Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail madah tu ulih dipedak ari program HPV Leaving No One Behind peringkat nasional ke benung dipejalai di serata Malaysia. Ia madah Gerempung Kanser Nasional Malaysia NCSM naga 300,000 vaksin diberi ti mungkur belanja pentadbiran 9 juta ringgit kena ngemujur ke program tu. Ia madah anti dekat mansang nyadi menua madani kerjasama ti tegap ari semua orang enam pengguna benar lalu semua industri dalam menua tu ulih mantu mayuh macam tulung kena nagang penyakit kanser tu. Datuk Seri Dr. Wan Azizah maksud ke jaku tu bab pengawal alai berjadi ke program vaksinasi HPV Leaving No One Behind peringkat nasional ba Dewan Serbaguna Bandar Baru Tambun Perak. Naka kedia tu Gerempung Insurans Hayat Malaysia LIAM ngau 16 buah company ti dipegai gerempung tu udah meri bantu 3 juta ringgit ngagai program tu. 500 ikut induk ngau nembiak induk ke berumur 13 nyentuk ke 20 tahun nerima tujuh vaksin HPV ngau enda berbayar bak sita Parlimen Tambun. Program meri vaksin HPV ngau enda berbayar tu benung dipejalai ke di serata Malaysia ngena saup kaban parlimen, agensi perintah ngau NGO. Tok Siti ari pengawak dikena ngiga orang induk ngau nembiak induk ti kurang penatai pemisi ke bedau nerima vaksin HPV di serata Malaysia. Perintah Sarawak diatu dulu agi nuju ngagai transformasi digital ti nguna teknologi kena nyungkak inovasi enggau pemanah asil pengawa ba mayuh bengkah industri. Menteri Utiliti enggau Komunikasyen Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi madahka Perintah Sarawak endang ngemeratka arus penyambung ti lanchar kelebih agi ngagai industri dagang. Iya madah tu ngujungka Sarawak nyadi siti menua ti ngemeran ekonomi digital di Malaysia. Ari bandar pintar ngagai betanam betupi digital, chara bepikir ti dulu agi ke mua meri peluang ti enda betaka ngagai orang meranakka puku ti enda landik ba teknologi tang deka nguna ekonomi digital. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah penerang maya makai tengah hari beserimbai enggau Mobile World Congress MWC 2024 di Sepanyol. Datuk Seri Julaihi madah MWC 2024 ulih numbuhka siti platform dinamik ngagai pemekuh industri antarabangsa, orang meranakka puku enggau pemesai perintah masuk industri digital. Iya madah kongres tu mujur ngempuru bala pakar enggau bala tuai ari mayuh bengkah industri arus penyambung. Perintah benung ba pengawa netapka modul program pengawa ke menua enggau bangsa PLKN 3.0 ti deka dipejalai belabuh hari pun taun 2025 ila. Menteri Penyaga Menua Datuk Seri Mohamed Khaled Nordin madah antara perkara ti deka dikenati iya nya kokurikulum, tusun program enggau pengawa antara agensi ti ulih mantu ngelati ke program tu. Modul PLKN deka bepelasarka 80% latih ketenteraan enggau 20% unsur kenegaraan. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah pengawa nyuak ke Anugerah Perkhidmatan Cemerlang enggau Jasa Mu Dikenang Opis Menteri Penyaga Menua di Kuala Lumpur. Ngenang penyampau orang ke patut diambil masuk PLKN sebedau tu, Mohamed Khaled madah ke sebagi ari sidaknya Raban Bumi Putra laban Raban tu pemadu mayuh di Malaysia. Iya madah anda semua ulih enggau masuk laban siti-siti endur bisi taka. Nya alai deka bisi kriteria sebedau sidak dipilih enggau PLKN ila. Perintah sebedau tu mutus deka ngatur baru PLKN udah ti diketu lebih 5 tahun lalu program tu deka dipejalai ba 13 kem Regimen Askar Wataniah sereta Palan Pematih Polis Polapol di serata Malaysia. Cukai servis SST tinike ari 6% ke 8% belabuh hari pagila, nyak siti ari atur ke cukup manah ari perintah dikena ngatur ekonomi menua. Sapit Dekan Pemansik enggau Pengkomersialan Fakulti Ekonomi enggau Dagang Universiti Malaysia Sarawak Profesor Dr. Ivan Lau Po Hock madahka aturnya mega deka nambahka hasil penatai pemisik menua. Ari cukai ti ditiki 2% tu perintah ulih meri baru cukai-cukainya ngena mayuh macam bantu ngagai raban ti diselinting. Daripada hasil tu, walaupun 2% tu mungkin nampak kecil, tapi apa yang kerajaan dapat daripada 2% tu nanti akan diberi balik pada rakyat dari segi mungkin bantuan sara hidup ataupun bantuan secara tunai dan lain-lain daripada segi perkhidmatan dan yang berkaitan dengan apa yang boleh diberi kepada rakyat secara keseluruhannya. Itu adalah objektif utama dia. Yang saya khawatir daripada segi itu adalah bagaimana implementasinya dan juga bagaimana impak dia terhadap kita semua sebagai pengguna, kita semua sebagai rakyat Malaysia ini, bagaimana impaknya nanti. Semestinya impak dia kita boleh lihat daripada kesannya mungkin negatif dari segi permulaan. Sebab penerimaan tu 6% tiba-tiba jadi 8%, mungkin pembayaran akan lebih banyak. Taja pihak ia bisi benar pengarap perintah dekat ngagak polisi kena mantu rakyat ngambil anak napi penanggul ngau ungkus penghidup. Ia minta perintah merik penerang pasal perkaranya ngau siliak ngagai rakyat kelebih agi sida di menua pesisir. Taja pengawal berjalan ke cukai tu ukai perkara baru tang rakyat di menua pesisir patut nemu ngau siliak agi pasal servis ti diletak cukai ngambil sida anak salah tanggap. Raban orang ti endak landik IT di Bintulu dilalau ngambil anak nyempil ari ngisi tauka register bak sistem pangkalan data utama padu ti deka habis timpuh kena 31 hari bulan 3 tu. Ketegal arus internet kelimpah hari anak landik ngena teknologi IT bak sidak ke udah tuai umur, nyak sekedar hari penanggul ti ditapi Upis Perangkaan Malaysia jam ke diatu. Tebal lagi mensia mayuh ke ditanya pengarang berita bak kaunter mindah kin kitu padu di Bintulu pagi tadi. Madah ke kaunternya udah ngemudahkan sidak ngisi ngau ngadu ke data ngau jampan. Ada kios padu tu nya lebih senang mun kita ada handphone nya kadang-kadang nya si dapat scan. Pasal handphone ada problem lah. Kedak kami nya ada masalah scan. Jadi kami si dapat akses kami pun maklumat. Senang ke dapat nya bertemu orang kita kena di bus ngerti segera jumpa segera tu supaya saya ke misi orang senang lah. Tidak susah. Tapi saya tidak isi itu orang tolong saya isi saya tidak mau apa apa. Ya tanya saya cakap saya. Padu tu mega ukai semina kena ngaduka baru subsidi enggau bantu tang mega kena nemu tikas sosioekonomi rayat enggau nentuka bagi rayat ti patut nerima bantu. Orang gawa Radio Televisyen Malaysia RTM dipinta bejalaika pengawa enggau manah sereta lurus. Ketuai Unit Integriti Opis Penabur Malaysia Azura Mohamed Yusof madahka taga nya mega setipak enggau juluk ati perintah jam ke diatu. Azura madahka tiap iku pengereja pengawa di RTM patut ngangkatka pemanah pengawa sida dikena nentuka RTM ulih nerima status penarafan kategori jelan ngagai pemadu mit. Kami mengharapkan supaya apa data-data statistik melibatkan tata tertib ataupun rasuah tidak meninggi dan kita pun mahu supaya pihak SPRM memberi penarafan risiko. Daripada sekarang ini kami telah menerima penarafan risiko dalam kategori sederhana. Azura mansut ke jaku tu ngagai RTM udah program siri jelajah taklimat khas integriti secara hybrid RTM Sarawak di Auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Ia madahka program tu mega deka dipejalai ngena Saup Opis Penagang Makai Suap Malaysia sereta Opis Pengereja Pengawa Perintah, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam enggau Institut Tadbiran Awam Negara Intan. Ba program tu bisi diatur macha sempekat bebas rasuah ti betuai ke Direktor Opis Penabur Sarawak Wan Azahan Wan Ahmad. Program tu ti keterubah iya diatur udah berengkah diatur di Sabah kena hari 2 tu tadi lalu deka diatur ba 8 zon sereta diadang tembu di Johor kena bulan 8 tu ila. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngotok aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.